Ka whakapio korou te Rōpū Tōrangapū Māori ki te hāpai ake i wā rātou kaupapa whakawhanake i te iwi i tēnei tau. Koirā te whakatau a Pita Sharples whai muri iho i tā rātou hui tuatahi o te tau hou nei. Hei tā Sharples ko te mea nui kia ako rātou i ngā piki me ngā heke o te tau kua hipa. Me pēwhea tā tātou noho tahi, noho piri i roto i tēnei tau? Nei rā te urupounamu a Pita Sharples. Me hoe tahi te waka o te Rōpū Tōrangapū Māori hei whakatutuki i ō rātou wawata mō te iwi. Tēnā te kaupapa hou, kia riro ai ētahi pūtea ki te iwi Māori. I tau ngā taumahatanga ki runga i ngā pokohiwi o ngā māngai tokorima i tērā tau. Nō reira ka pēhea rā i tēnei tau? Ināianei, kei te mārama pai mātou ki ngā mahi o ngā minita, he mea hou ki a mātou, ki ahau nei, ā, nā reira kei te, kei te mōhio au ināianei ki tēnā, te momo o ērā mahi. I tutū te puehu i tērā tau i ngā mahi me ngā kōrero a Hone Harawira. He aha kua mau, kua aro rānei i ngā mema o te rōpū. Mehemea he rerekētanga i ā tātou, mātou whakaaro, ā, Kati e tuku waha, whakaputa ngā kōrero, ā, tau te rangimārie me te huarahi e pai ana, nā ka puta. Hei te wiki e tū mai nei ka rāpoi atu anō ngā Minita o te Kāwanatanga ki te Whare Pāremata. Irina Smith, Te Karere.